Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru bala kaban belayan bakih unggal aya ibu semua enggau kita ke sigi semampai nitih ke jerita tu berengkah ari tusun ke satu menya nyadi diatu nya kitai nyemangai ba tusun ke 75. Nya alai ba tusun ke 75 tu Kitai deka ninga ka baka ni ko Tegong tu tadi siku iku iya nadai kaban belayan nadai orang enggau iya deka ngelaban sida tali enggau orang ke nyukung iya bala san tibun ari ulu Ketungau nyin. Tang iya nyin tadi kita udah ninga ne enda dasuh bunsu ruai labang tu ngelesap diri agi iya. Laban iya nya dasuh bunsu ruai labang tu ngena pemintar ngena pemandai iya ngena pengelandik iya baka ni ku iya nya ngelaban bala sida tali. Kitai ninga ke iya nya iya nya benung nengkila ke pengawa orang ke ba tiga buah rumah nya tadi ke jaga rumah. Nyadi tengah laman enda sigi te terang tampak baka siang hari. Udah ditugong ku rapi. Nya alai orang nya tampak da peda iya, iya tu tadi belalai enda jauh ari tisi rumah iya ke tengah-tengah nya iya nya rumah tali. Ba pun ne nangka dia iya belalai ngemata ku orang nya tadi. Au. Nya alai duduk dia menturah tuai nya tadi meda gaya pendiau orang ke jaga. Ba tengah laman din mangkang api ke didup ke sida udah chukup terang. Kira nya penat meh burit iya tadi duduk ba baruh pun nangka nya. Dia tegong meda dua iku orang bejalai nuju pun nangka ke alai iya belalai nya tadi. Kini ke seduai nya. Kada udah meda aku kini ka nuju ku ito enda patut ka nyika bira pia ko ti tegong. Meda seduai nya mansang ngagai iya kiya dia tegong lalu nginsit mimit iya mindah ari endur nya tadi lalu belalai baru ba kayu siti kira iya meniga depa meh. Ari iya ke duduk ba pun nangka nya tadi. Amat munyi ku sangka iya nemu deh seduai nya tadi deh. Endang deka mansang bira. Datai ba bun nangka ba pun nangka nya tadi dia deh iya ke dulu lalu bejaku ngan pangan iya. Dek ditu dulu dek pak nganti aku ba pun nangka tu. Aku kira ka. Semak pun kayu nyin nuan enda ninggal ka aku, ku orang nya madah ka pak tu tadi. Pak nama orang nya kini nemu nya kangau iya sigi ne pak kini enda nemu kitai. Au malun au alun siku dah. Enda aku ningal ke dik dah. Tang dik nya enda lama bira ko pak tu tadi. Dik nya iya ka mai nya seruai tu siku nya alun oh siku nya upa pia ko nama seruai iya. Nya alai alun seruai upa nya tadi ngayung pangan diri bira. Lalu nya kebuah seduai nya tadi lalu bejalai napat ke pun kayu enda nemu nya bisi orang belalai dia tadi. Dia da endur siku ari seduai nya teka bira nya tadi dia. Nyadi udah nya tadi tu iya ke ka bira nya tadi lun. Datai dia iya pun meremi kediri. Nyadi lun nya tadi enda chechamang sereta iya datai semak pun kayu nya tadi. Tak ada ditunggi ke dia nih burit iya nya tadi. Dia kena rak temepur tai lun tu pansut ngemal ke rau dia. Nasit enda kena mua tegong iya ke benung meremi semak iya dia. Chirit dia antu bang antu meti ngayau ulun tu tadi iya ke bira nya. Engka nya nya nyenda alah tat ke iya. Au. Meda utai bansa nya dia da sena liat da ti tegong tadi iya perlu bejagang sereta lalu mandam pala ulun. Ukai meh main pandam orang laki. Amat tak lacak pegu tudah lun nya tadi. Nama da lun pan nyunat padah ke nyawa tudah tuai tadi. Tegong lalu begui guai ngirit lun tu nginsit mimit ari nya. Iya lalu muka baju kirai lalu dipasuk ke iya nya. Ketapu lun pan lalu dikena iya. Nya alai Tegong perlu bejalai napat ka upak tu tadi iya ke agi nganti bediri semak pun angka nya tadi. Udah ku upak bejaku udah ku Tegong nyaut nunda nyawa alun. Upak pan lalu bejalai dulu ari iya. Datai ba bala mayuh ke jaga semak rumah nya tadi ba tengah laman dia dia Tegong tu lalu nsilup diri sereta lalu belanda nuju rumah tali. Mensia lebuh nya tadi endang mayuh amat. Sida ke da rumah nya tadi amat tenyu nyu dedat rumah nyu senat rumah jeman mensia da. Betugung dia. Nya alai orang ka dipansa tegung nya tadi siku nadai meh berati ke iya. Nadai nemu iya nya munsuh orang. Tambah mega ti sida meda mua iya ke bendar sida tetap enda ngelala iya. Datai tegung di rumah dia iya lalu nguji. Ngiga dini alai tali entibun sereta enggau bala bukai. Kurang nya dia sigi benung charut mensia dia tadi benung nama nya beseliman kin kitu ka. Benung iya ti ke gining nguji ngiga sida tiga nya tadi dia iya ninga orang begau ba rumah sebuah. Munsuh! Munsuh enda datai! Ku orang megau pangan diri. Dinya Tegong pa lalu meda orang nya begalut kin kitu ka. Au bambi ka senyata ke dikena sida iya bebunuh bepentap ne tadi. Dinga iya nyawa ne Said nyurau rauh ngerah orang. Au ngasuh sida iya sedia laban ku iya munsuh udah datai. Kebuah saya tu nemu munsuh udah datai. Laban idung iya nya bangat tajam endar weh. Nemu mau orang ke ukai kaban sida iya. Tang iya enda nemu dini alai munsuh nya belalai tauka diau. Laban orang bengan mayuh ne tusah alai ngiga iya. Pia nya tadi tang iya nemu mau nemu mau lain bau munsuh nya sium idung iya. Nemu kita ensaya tu siti aja lubang idung iya deh. Au. Meda orang begau dia deh Tegong Palu niki ke sadau. Datai din iya lalu belanda nengah sadau nuju punggang rumah tali nya tadi. Kira lima pintu mari ujung rumah dia Tegong Palu ngidup ke api. Udah api idup dia iya lalu belanda baru ngagai putih setak. Tang meruan nengah sadau iya nya tadi ari atas ukai ngah ruai. Baka ke tadi mega iya nya lalu nunu sadau, sadau ke tengah iya nya tadi lalu tunu iya takah lima pintu ari putih setak. Nama da api perlu nyadi laban ne utai ke da sadau enda iya chukup rangkai. Lalu kala nya rumah tali pan lalu berendah kenu empa api. Api benung nyadi makai rumah tali tegong lalu mekechit ngagai rumah sebuah agi. Baka ke tadi ga iya perlu belanda niti tulang perabung lalu nunu rumah ti kedua nya ga. Tali enggau bala iya pan. Meda rumah nyo dua nya udah uhh berengkah nempa api nyebegau. Sida iya bendar amat nguji deka ngiga munsuh eh ke nunu rumah nya tadi. Tang lalu enda temu laban Tegong tu siku aja. Enda ulih perati ke sida iya. Iya ke bendar sida tali tu ngumbai munsuh nya tadi nyerang sida iya endang bebala mayuh. Ngelama tu nama orang nya bebalas tau ngayau semua mesti ka mayuh bala ne pia ku iya. Nyadi tu tadi siku teguh aja nya pan sida enda nemu dini endur iya nya. Ingat kita laban iya ke agi ngena uhh pakaian upak yen tadi ne kumbai ira bala sida empu dia meh nya taja iya nya beselalat enggau sida dia tadi. Tang meh ka sekali tu nya tadi sida nadai meda munsuh siku. Meda rumah nyudah angus empa api. Nyadi tegong tu tadi sertai udah nunu ketiga-tiga buah rumah nya tadi iya perlu terjun ke tanah. Dia iya sama begau enggau orang dia nih. Pia iya bebalut enggau orang, pia iya ngajar orang ke kena pansa iya. Amat tak datai ke meniga iku munsuh nyerebah digasak ke iya sekali. Iya ti ngelaban sida nya tadi enda te nanam diri ba siti endur nya laban ne iya ke nangi diri nya diperambat ke orang. Kira ke Ngelima iku munsuh udah parai ba tempat siti iya perlu mekecit ngagai endur sebengkah ke iya ke bisi tugung mensia. Dia agi iya betachah ngurang ba endur nya iya belaban ngurang. Peda kenu rawak ga orang dia delaban iya. Udah nya iya murah nya tadi baru deka Betabu beteguang kiak ke ngelaban iya, teguang palung kecit baru gari endur nya tadi lalu terengkah ba tugung sida ke bukai. Dinga begau ga orang dia tadi peda nyum bekepejur beselalai munsuh parai ditajar tajar iya. Nya alai tak semalam-malam nya meh teguang tu kediri-diri ngelaban munsuh bangat mayuh. Tepantup amat mati iya ti chukup matang sekumbang iya nya tadi udah bujang raya. Ari pan nyau ka tawas tang munsuh agi tubah mayuh amat dipeda dipeda tegung tu tadi. Baka kelu bedau bisi rawak bala munsuh ne peda iya. Pemayuh sida ke udah parai da bunuh iya pan ngemayuh nya. Iya ka bepantap nya tadi endang agi ngena pengering iya empu nya duku taring belalang langit agi mengkang ditangkin iya ba punggung iya dia bedau disintak iya. Au nya kepuas iya ke mengkechit kin kia kin kitu ngelaban munsuh dia ditegung lalu nanam diri ba tengah laman jalai penai. Rumah tiga buah ti ditunu nya tadi pan nyeretung. Au nyuko retung da mensia sebarang ke ulih ngerari kediri. Udah betugung da tanah. Sebarang ti nadai nasit endang ertung meh nya empa api ke makai rumah nya tadi. Lebih agi sida ke indu-indu enggau bala nembiak mit. Pia mega orang ke tuai-tuai abis mati da empa api. Meda iya nyu nanam diri ba jalai penai dia munsuh lalu ngalun kia-kia. Amat ti nyu baka semut pemayuh munsuh sekali datai ba iya dia. Kitu meh kita. Kita deka nyepi. Bedau nemu kita sapa aku tu. Ku iya. Dia tegung perlu manjung meransang diri empu. Dinga kenu panjung ai weh nyu tetaung. Munyi ke nyentuk ke kebung pintu remang. Ada ti dadang bala munsuh ninga panjung iya. Enda kala sida iya ngelama tu besatup enggau munsuh ke telaban sida iya bangat ngenyaris nya panjung. Nyadi maya nya tali entibun enggau ensait agi bedau ke kindang ngemata ke bala manok sabung sida iya ngelaban tegung tu tadi. Ni utai ke ngelaban kita enti bangat siko aja munsuh nya enda ubat ke tinga. Pia ku tali nyeruh bejaku iya weh. Ti baka tu nyamai aku aja enda ibuh kita nya begau enggau aku enggau. Manah aku mai bala aku pulai ku Entibun. Ni tau bansa nya peda dep mayuh kaban kitai nyudah dibunuh iya sema malam tu. Ku Ensait anak tali nya tadi bejaku nimbal Entibun. Nya kati ku enda mayuh laban orang enda meda iya dalam petang. Tu peda din lagi utai udah tawas. Enda ibuh orang bukai ngelaban munsuh nya. Awak kalun aja pia ku Entibun. Kami ti dulu din ni bisi lebih ari alun. Siku agi kaban iya apak ti seduai nya udah angkat siku nadai murang berani mansang pia ko Entibun tu bejaku baru. Enda ka seduai nya tadi keterubah iya dibunuh tegung tu lebuh seduai ke bira enda da nama nya enda meda tegung tu pekelalai tadi ya. Ni alun deh uji giga iya. Enda ibuh orang bukai pan ngelaban munsuh bangat ke siku bansa nya tang seduai aja pan enda menyumah agi ku Entibun. Nya alai apak perlu beguai-guai belanda kin kia nguji ngiga alun tu tadi ngangau nyebut nama iya rauh rauh. Dini alun ulih giga iya. Diperesa iya bangkai orang ke udah mati dibunuh Tegung semalam-malam nya. Nadai ga iya tetemu ke bangkai alun. Ni ka temu ga alun nya parai din. Au enda jauh ari pun angka dalam babas din. Nyadi Tegung ti ngelaban munsuh pan lalu nitir kenu iya. Peda iya orang nya. Mayuh penapat. Nyu ngelulung iya dia. Iya penyu bediri siku-iku ba tengah-tengah orang. Taja pen sida iya mayuh bendar tang siku enda meh sida nya berani ngerapat iya laban tegung tu jauh besai iya ga tinggi ari semua sida. Semina orang ke sama langkar enggau iya meh tali. Tang tali tu dah jauh tuai ari iya. Enda lepa deh. Bansa meh kita ti kita berani. Iga kita bangat takut meda aku siko ja. Pia ku Tegong bejaku wai merak bala sida nyedia tadi. Haa deh nya tadi peda surut ga sida. Bedau nya baru ninga perak iya nya tadi. Lalu bedau entu nyengala belaban enggau iya tang sida iya ninga jaku iya aja sida iya udah takut. Meda sida iya tadi enda berani au ngampir iya dia tegung pa lalu nyelit kilang iya. Iya perlu bediri chechegit dia. Dikelingi munsuh engka bisi ke meniga ratus iku. Ni ke eka bukai nya tadi au nya meh munyi ko ari pun tadi kitai ninga ne bala orang nya tadi mimit nadai mih sida iya pechaya ke iya nya enda ulih laban sida. Nya alai meda iya udah nyelit ke duku iya tadi nya baru sida iya lalu anjak ke iya tengah ke. Peda anu mata sangkuh sida enda nemu agi pemayuh weh. Ngenying baka ijap bubu. Tak dilengka ke tekung. Tak nama nya tadi sida nya. Laban tegung nya nanam diri nya meh tak sepeneka sida iya jadi numbuk iya laban tegung tu nah sigi enda ke bekebut deh. Sekira ke dela ke iya orang nya tadi numbuk iya sepi adep berinyut asai tubuh iya regasak ke mata sangkuh. Bisi ke bepuluh iti sekali terengkah ba tubuh iya. Siti nadai meh ngasuh. Isi iya ruji anang ke lekat tama kulit iya. Peda kepak baru labuh ke tanah. Nya nya tegung tadi lalu ngeraup semua sangkuh nya tadi au lalu dep patah ke iya megang. Ayun ke iya ngagai sida ke agi baka bengap nya tadi. Peda bisi empat lima iku entula rebah kena rejang sangkuh. Tauka sangkuh ka da ngi sida empu ne tadi ke kena sida iya ngentum iya. Aaa nyepi ne alah tumbuk ngena sangkuh dia munsuh tadi lalu ngansak ke iya ngena duku sida. Peda kenu betekilap mata duku ai. Enda ga tegung tu beduli ke nya. Iya semina bediri tegi-tegi pantap sida iya. Dinga nyu reding-reding munyi ke mantap beluku getah. Nyepi iya nya tadi uhh isi iya nya bekebenyut laban ne mata duku orang nya tadi. Dia deh enda liat ga ati iya tadi. Tegung lalu ngeraup semua duku sida nya tadi lalu tikau ke babas gin. Aaa nama deh nya nya mah gamal sida sebuat meda duku sida empu nya tadi din enda sebelah babas din endur nya tadi. Bisi kedua nya lalu ngerari kediri nyepi utai enda alah. Nya nemu nya tadi nan sigi nalah laban tu pia manah meh terari. Baka nya aku runding sekeda nya iya kena sigi iya kena entu berani ga ku aku nya tadi weh. Nya alai taja pan bala munsuh nya nemu iya enda ulih laban sida tang bisi ga kedua nya tadi agi deka nguji ne enda puas ati laban iya nya bangat siku. Dini iya nya bangat. Enda ulih pesaup ke kitai ngemayuh tu, ku putap sida iya. Ari nya bisi ke puluh iku sida iya nguji ngerapat iya baru. Sida ti mansang nya tadi lalu ngena senyata. Tang mah nguji sida nya tang nguji ngelaban enggau enggau ati nya sigi amat tajam ati sida tu dah. Nadai ati ka rari sida sigi nguji ngelaban iya. Lalu udah nya tadi sekeda iya nemu iya tu enda ulih tumbuk enda ulih pantap. Bisi nya kadi ngena ngena angin nemu te ngena angin ka ku kita iya ka orang ka ngena utai disebut dibacha ari mulut nya tadi. Kitai sama nemu orang menua tu nya sigi mayuh penemu meka nya sida iya. Nya alai iya ke duku enda ulih ne sangkuh enda ga tetumbuk ka tegung tu tadi. Ari nya nya nyu ngena penemu angin nya tadi. Au sebarang ke bisi penemu. Nya alai sida ti mansang nya tadi nya meh nyau enda mai senyata nyau ngena penemu enggau main sida. Peda tegung sida nya tadi terlalu muka kuntau ba mua iya. Mayuh macham bungai kuntau da bantai ke sida iya. Au sambil sida iya nguji ngulih ke tubuh iya. Nyadi tegung tu enda ke kebun ngemata ke sida sepuluh iku ne tadi ke deka nyamah iya ngena jari. Au indah ne baka kitai ka meda orang nya ngayan ke main ba mua kitai baka nya dalam ati iya din. Au nya kepuas sida ke muka langkah. Deka ngulih ke iya tadi. Dira sida nya ada sereta mengkechit sambil deka nyekak lalu mukut iya. Meda sida mengkechit, iya perlu meremi sambil nangkap kaki sida nya ari baruh. Udah kaki nya tadi ulih tangkap iya, dia iya nya Aran diperkuh ke iya tadi. Peda kenu ada pansut dilah merurul dilah dinya tu ai. Mata lalu melut. Kali demuh peda lalu parai. Mansang baru ga dua iku sereta lalu deka nangkap iya. Anang ke ulih tangkap ke kebut enda metegung digusak seduai iya. Nyepi diri digusak orang tadi dia tegung tu lalu mandam pala seduai iya nih. Peda kenu tu tepechah kedua dua pala seduai nya tadi nya tepamur untak seduai iya pansut. Dinya tegung tadi pan makin lama iya nya tadi makin iya nyu majak isin. Tena liat dati iya tadi. Dia iya lalu berengkah nangkap sida ke semak iya dia. Tangkap siku tikau ke iya kai kin. Tangkap siku tikau kin ga. Sema jaku bedau terengkah sida nya endang sigi udah parai. Ti nya asai kelabuh ari kayu nya tikau ke dini ina. Nama ne? Nyau meh ketepur meh mensia tu tadi. Lebuh deh penai din. Laban penai sida enda jauh ari rumah ari tengah laman nya tadi. Bisi nya idup meh sekeda iya sebarang ke tan sebarang ke benasit. Tang mayuh agi kelalu parai ni ke lekat sebelah puchuk kayu. Meda tegung tu tadi enda ngena senyata ngelaban sida iya. Dia semua orang ke dia tak lalu ngalun ke iya magang weh. Ukai mimit mensia. Amat penyu baka semut. Tudah tegung pun lalu nyau enda dep peda agi. Lama iya nelamun tubuh mensia ke ngalun ke inya tadi. Nyalai iya pan nyau ngasai ke seput diri nya bisi senat mimit ditinggang orang nya tadi. Iya nadai da peda agi iya nya. Apo parai meh aku tu da pesaup ku orang bansa tu. Ku ati tudah tuai. Nya alai iya perlu ngusak diri ari baruh orang ke ninggang iya nya tadi. Teguang pan lalu bekenjing sereta lalu ngisin diri iya. Peda kenu. Chamah iya dia ngusai ke orang ke ninggang iya ari atas mensia penyut pelanting kiba kanan. Peda kenu iya nya udah nya peda sudah bediri baru ga iya. Iya perlu nyintak duku iya udah nya. Laban iya nya nyau enggai ngelaban orang tubuh murus. Tak lalu deh tajar iya kiba kanan ke mua enda baka munyi ke lekat sera sampai suba nya. Pantap ke kiba rawai lima, pantap pantap ke enam rawai lapan. Iya ke tuju mua enda baka iya ke belakang nibur kenang. Pia ko ading lekan sera. Utai nya dia tadi. Pedis agi najar batang pisang, ku Jerita. Munsuh da nya nyu beselengkai parai da gasak ke iya. Nya dia mah kenu tudah tegung kediri diri-diri bebunuh ngelaban munsuh bangat mayuh. Nadai orang nulung, nadai orang nyaup iya. Nya meh keterubah iya bendar amat iya nya bebunuh ngelaban orang kenyau ari pemulai sida iya ari Batang Mekam nyin suba. Ansa ketegung ke mua peda kenu ada rawak ga munsuh tubuh tiga enda padah ke nyawa laya midang. Pantap iya ke kiba peda tumbang ga munsuh tubuh lima. Lalu teduduk tingkap dia malai berega ninggang lalang. Nya baru ada desimbang iya ke kanan. Peda rawak ga munsuh tubuh lapan sereta danjan putus bukang. Makin lama makin rawak serawak ga munsuh dijamah iya dia. Tali enggau bala iya lalu berengkah irau ati. Meda utai baka nya tadi. Apo amai meh munsuh siku nya ku ati iya. Sapa enda mensia nya bangat merani kediri. Nadai ku kala meda orang baka iya nya. Tentu nya orang baru datai ari Batang Kanyau din. Pia ku tali bejaku kediri weh. Meda tegung tu bangat nyuh raja nadai rugi mimit da lebuh ke belaban enggau bala iya nyin tadi. Nyadi bala seduai enti pun kai ke berapa iku udah parai dia ba tengah laman dia negasak ke tegung tu tadi. Aaa iya mah kira tengah hari mantang. Peda siku dua munsuh ika agi tinggal bedau parai. Nya meh pemayuh bangkai mensia betegaring sebelah-belah nya dia betipan betinggang enggau pangan diri. Meda bala iya nyu mimit semimit tinggal dia tali lalu ngasuh entibun seruai ensait mansang ngerapat tegong tu tadi. Nyadi manuk sabung iya merajan seduai buna sama udah seseput nudok kediri nyandih ba tunggul. Enda laban mensia nya bakih. Kai tai da laban kitai iya nya. Pia ku seduai iya berandau enggau pangan diri. Ujung-ujung agi tuha parai jama iya. Kasih bini anak. Sapa ke nupi bini anak tua ti tua nyau parai. Ku seduai iya berandau enggau pangan diri. Enti bun pelum kecit weh mansang ngagai tegung iya ke agi nanam diri dia tadi. Iya tusun ke 75 tu pan kitai ngetu nangka tu dulu au uhh Ani irau 76 datai baru. Enda lama agi hari diatu. Alai terima kasih ngagai bala kita ke udah subscribe ngagai YouTube tu ya. Anang ngerari kediri laban ti kita ngerari kediri sapa ke ninga jerita tu sia ku ila. Nangkan ke tu ila karena manah agi jerita nya. Karena rindu agi kita ninga neh. Nya alai jerita tu Bujang Lemau tu mung ku aku enda mega iya pengelama ika agi tang bisi bisi ngagai ke bebulan tu iya. Nya alai enti kitai betemu baru aku meri selamat besara terima kasih sekali agi besampi ka kita gerai nyamai chelap lindap au gayu guru nguan dunya. Mupuk aku. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebong patik ganti lebong patani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngatu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu, ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali dia. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau